Cough es una esencia floral elaborada con plantas medicinales como son el tomillo, yantén y el sauce, las cuales poseen efectos antiinflamatorios y antitusivos a nivel de la mucosa respiratoria. Cough está indicado para aliviar la tos seca o productiva que se produce en enfermedades respiratorias como son la gripa, bronquitis y el EPOC. Cough de Millennium Natural Systems para consumir 3 puffs 3 veces al día vía oral o según prescripción médica.